الدين والدنيا والآخرة وعلى نية أن الله تعالى رزقنا حسن الخاتمة عند الموت وأن الله تعالى يحفظنا من البليات والآفات والأحد وأن الله تعالى لا يعذبنا في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة وأن الله تعالى يدخلنا الجنة الفردوس بغير حساب على تلك النية يا رب الأرباب وعلى هذه النية وإلى حضرة النبي الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. 189 ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Ini kisahnya adalah hendaklah engkau tuntut daripadanya, artinya kalau mencari kawan tuntut 5 macam. Yang semalam berakal orangnya, yang kedua akhlaknya mulia, yang ketiga orangnya solih, yang keempat orangnya kada tamak lawan dunia, yang kelima ya. Ini yang terakhir, kalau kita hendak mencari kawan orangnya yang benar, jujur nah. Maka Jisidin, janganlah engkau bersahabat dengan orang yang pendusta. Jelas sudah kalau kita takkan pendusta pasti kita pendusta juga. Man sahibal asrar ja'alahullah minal asrar. Lamun bakawan orang nang pendusta maka Allah Ta'ala jadikan orang itu pendusta juga kena. Wa in kana minal akhyar. Walaupun asalnya orang itu bagus kelakuannya, sifatnya bagus, artinya cepat banal menjalar. Nah, lamun bakawan lawan yang kada baik, takawan yang kada baik juga. Jadi orang inilah temanmu adalah gambaran masa depan hidupmu. Nah, sama aja kita. Nah, namun lingkungan kita tuh orang yang bagus, orang yang jujur, baik perkataannya, baik perbuatannya. Nah, yang Nabi al-jar qoblad dar, kita cari lingkungan dulu, hanjar bertajak ke rumah. Nah, alhamdulillah lingkungan kita Sematapura sekitarnya lingkungan yang bagus-bagus saja lah. Nah, barangkali ia akan menipu engkau. Nah, ngaran kawan yang kada bagus ininya sedapat mungkin kan barangkali. Nah, jangan menyangka jahat, jar kadang itu pang waspada karena tidak gawian ini ketujuh berdusta, maka kita waspadai kalau pindah didustainya karena sudah gawiannya pang. Nah, justru itu sebelum kita tercabur baik kita dulu wanti-wanti dulu. Nah, karena ia laksana fata murgan yang seakan-akan mendekatkan yang jauh, menjauhkan yang dekat. Nah, jadi asalnya kita dekat lawan kebaikan, takawan kada baik, jauh hukumnya. Maka inilah 5 syarat yang perlu engkau cari di dalam memilih sahabat. Nah, jadi kalau mencari sahabat 5 macam tadi lah. Nah, barangkali susah engkau mendapatkan orang yang memiliki kesemua sifat-sifat ini. Ngalih pang nih ya. Nah, jadi apabila ngalih, baik kita sudah di rumah aja, kelanggar, ke masjid, majelis ilmu, jelas sudah orang yang hadir-hadir itu jelas orang-orang yang baik sudah. Nah, karena dia mau hadir di tempat yang baik. Orang sembahyang berjemaah jelas sudah orang yang baik. Orang yang hadir di majelis ilmu insyaallah sudah jelas orang yang baik. Nah, selamat kita.
Dalam kitab ada juga, andai kata nih kita berkata dengan baik, benar, perkataan yang baik, perbuatan yang baik, ya, zaman sekarang sih nih, perkataan yang baik atau perbuatan yang baik di zaman sekarang itu bagaikan ya kah, perak. Nah, perak itu kan bagus lah. Nah, tambah banyak, tambah larang harganya. Berdiam lebih baik lagi jar itu bagaikan emas. Nah, zaman sekarang nih lah. Nah, jadi artinya kalau kita nak berpander, ya nang perlu-perlunya kita. Namanya orang alim ya nang luzumus sukut jar. Nah, melazimi banyak berdiam, luzumul buyut, banyak di rumah, kecuali wayah perlu. Kenapa keluar? Oh, karena ada orang basaruan, yasinan, zikiran, majlisan, semua yang berjamaah. Nah, karena sudah zamannya sudah zaman fitnah. Kita kadang fitnah, orang fitnah terdengar kita, orang kita kadang nyambati orang, kita mendengar. Nah, kan ini kesannya kita nih supaya apa namanya anggota kita selamat. Nah, apalagi jar di kitab lain adalah umur sudah lebih 40. Nah, ya sudah dikurang ya nang macam-macam itu maksudnya lah. Nah, kecuali ada manfaatnya, kita berkumpul ada manfaatnya, ayo. Nah. Walaupun pada orang yang tidak duduk mengaji di musalla atau duduk beribadah dalam masjid. Nih, walaupun inya tuh kada di musalla, kada mengaji, tapi ada sifat nang tadi. Budi apa jadinya punya sifat nang tidun kada mengaji, bisa aja mendengar di mana kah misalnya, atau di rumah kah ada abahnya madahkan atau orang tuanya atau kawannya madahkan dipakainya, ada nang sifat nang bagus tadi, jadikan kawan non kita. Ya, kawan tuh sangat mempengaruhi lawan kita. Oleh itu tiada jalan bagimu kecuali engkau memilih satu di antara dua jalan. Nah, lamunnya yang kita cari nih 5 macam tadi kadada, pilih antara dua jalannya. Jadi pertama beruzlah. Arti beruzlah itu yaitu mengasingkan diri dari orang banyak. Nah, iya nang ini para ulama panglah. Nah, ulama-ulama itu inya banyak di rumah, kadang-kadangnya berkhalwat ke gunung-gunung atau tempat-tempat yang sunyi. Tapi inya orang bauzlah ni jangan menyangka orang masyarakat itu jahat. Kada inya bauzlah tu inya punya perhatian, inya seolah-olah punya penyakit nang menjalar, nang menyeramkan. Kasihan orang kena terjangkit penyakitnya, jadi inya jangan berjauh. Nah, bukan merasa inya yang paling hebat kada. Nah, kayak itu telah. Jadi dia beruzlah itu menghindarkan diri pada masyarakat, inya merasa nang punya penyakit, hasil penyakit dah. Kasihan orang kena terjalar nang kada baik, biar aja aku nang sudah nang berjauh daripada masyarakat. Nah, kayak itu niatnya. Bukan madakan nih parah sudah kampung sudah rusak beratan, baik ndak berjauh aja. Nah, mangkap sorong nang baik, luput tam nih. Nah, ada nang orang nang tadinya berpendapat bahwa dirinya itulah nang kada baik. Nah, jadi kasihan orang terjalar sifat nang kada baik, biar sudah aku berjauh hai. Nah, karena disitulah letaknya keselamatanmu. Jadi beruzlah saja ya nang. Nah, luzumul buyut, luzumus sukut. nah, warido bil qut. Nah, artinya makan apa nang ada ya sudah. Ngaran kadang keluar lagi. Nang kedua, bisa aja bergaul dengan orang banyak mengikut kedudukan mereka masing-masing yang berdasarkan kepada 3 macam atau 3 bahagian. Nah, hendak bergaul juga bisa. Pertama, disediakan saudaramu untuk akhiratmu. Nah, jadi kalau lamunnya kita bergaul untuk meningkatkan akhirat kita, ayo sudah. Nah, kenapa bergaul lawan anu tuh jar lawan bapan itu, oh sidin yang membawa kita baburdahan. Nah,
bayasinan, nah misalnya, atau melangi orang sakit. Nah, itu kan pada kalau pahalanya itulah melangi orang sakit itu kan diberi seperti gunung Uhud. Nah, maka janganlah engkau perhatikan padanya kecuali hanya hal-hal agama. Nah, jadi lamun bandak bakawan juga, nah nang kita ambil nang bisa meningkatkan agama kita, artinya amaliyah kita. Iya nang ujar dalam kitab telah supaya kita tuh jadi orang yang berhindar daripada seperti ini. Kenapa? Agar dia dipandang Allah Ta'ala orang yang baik menurut Allah. Kun indallahi syarrun nas wa kun indan nafsi syarrun nas. Nah itu kata-kata ulama. Jadilah kamu sebaik-baik manusia tapi menurut Allah. Nah supaya menurut Allah baik, nah ujar agama apabila kawan sudah kita lihat itu sudah nang kada kakaruan dilihat sudah nambah pandar macam-macam berdusta aja macam-macam. Nah kita aja sudah berhindar, nah untuk menyelamatkan akhirat kita biar jadi pandang orang ya kan itu jar kada masyarakat. Nah misalnya adalah balamun anu kena kasih anu apa ngarannya sorong kada tahan rusak akhirat sorong. Nah atau gara-gara sorong orang kena rusak, ayo sudah. Nah, tapi terjadi apabila ada nang yasinan, tahlilan, takjiahan, masa kita tetap jaman we kadang nang di rumah aja tah. Nah, jadi hendaklah kamu itu sebaik-baik manusia tapi menurut Allah. Wa kun indan nafsi syarrun nas. Wa kun indan nafsi syarrun nas. Dan hendaklah kamu menjadi sejelek-jelek manusia tapi menurut nafsu kita. Nah, kita merasa diri kita nang kada baik, merasa kita nang punya kekurangan, merasa kita nang kada beramal, merasa kita kada berilmu. Mau tuh menambahi, mun kita merasa kada bisa, merasa kita kekurangan, mau tuh kita menambahi. Jadi kini kalau jalan supaya selamat nih tuh ujar Nabi, kita memandang masalah akhirat orang yang di atas kita karena kita merasa kekurangan, merasa kada bisa, padahal kita ini sudah hafal Yasin Tabarok misalnya, tapi kita pandanglah itu orang yang hafal Yasin Tabarok Waqiah dan sebagainya supaya lebih meningkat. Nah itu orang tuh jangan selamatnya namanya. Justru tuh alamatus syaqawatu arba'ah ya namanya. Tanda orang nang celaka tuh 4. Pertama, nisyanudz dzunub al-madiyah, kada ingat lagi lawan dosa nang telah lalu. Nah, maka bila lupa lawan dosa, kada mau tambah istighfar tak, kada mau bertobat tak, kada mau mengakui kesalahan tak. Padahal kullu bani Adam khata'un, setiap manusia khata'un pasti punya salah. Namun ujar Nabi wa khairu khata'in at-tawwabun, sebaik-baik orang nang salah sebaik-baik orang nang salah adalah orang nang suka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Padahal ia kada salah juga kada melakukan apa-apa tapi dia merasa punya salah, itu nang paling baik. Siapa? Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu dosa nang terlalu akan datang diampuni tapi tetap izin beristighfar. Hadis Nabi dengan inna pulang, inna tu dalam ilmu alat harfu taukidin, huruf memperkuat bujuran. Nah ini la astaghfirullah pakai lam pulang, lam ibtida ujar ilmu balaghah tufidu taukid. Sesungguhnya bujuran nah itu bahasa kitanya. Nah itu diantara ilmu alat telah anunya menambahi memperkuatkan kita bujuran nah ujar kan kacak datu nah ada lagi kacak salawar nah ya kah artinya kada dusta tak ada gampang kacak orang nam salawar itu ya kah artinya sesungguhnya aku beristighfar kepada Allah. Nah setiap harinya berapa? 70. Ada mengatakan lebih sampai 100. Padahal Nabi nggak ada dosa.
Nah nang parah benar kita yang hari-hari berdosa kada mau mengakui dosa. Nah ujar ulama, orang yang kada mau mengakui dosa, orang yang kada mau mengakui salah, itu adalah orang yang zalim. Nang zalim. Jadi memandang akhirat, ingatan pandang orang nang di atas kita. Nah tadi tanda orang celaka 4. Pertama, dia lupa lawan dosa yang lalu. Nang kedua adalah zikrul hasanat al-madiyah. Ketujuh bandar mengoyong ya kebaikan. Nah nang sudah lewat tunda tan nyumbang jar, tunda tan mau kasih jar, tunda tan ini unda-unda. Nah ada orang ranai aja nya, yang ada. Lamun orang pang mau ya kita ada itu orang. Nah, padahal la yadri jadi Nabi, dia tidak tahu am kubilat aurudat, nang nyebariakan tuh, nang inya kerjakan itu, nang inya perbuat tuh, inya kada tahu diterimakah ditolakkah. Nah, dua sudah. Nang ketiga an-nazar man fawqahu fid dunya. Nah ini memandang masalah dunia orang nang di atas kita. Kada mau selamat nih, kita sudah punya kendaraan. Nah melihat orang bah jar haro kawan bawa motor ini lah jar, iya am jar, iya aja am jar. Nah lo pusing aja nih, nanti apa supaya dapat mobil juga. Nah ini bisa karena mahalkan semua cara nih kan, karena terpandang nang di atas kita. Ulang kita pandang orang nang di bawah kita sudah punya kendaraan Scoopy merah. Nah pandang orang nang iya kah bisi kendaraan nang buruk lagi. Atau pandang orang nang kan bersepeda supaya kita suk nang bersepeda, alhamdulillah aku sepeda kawan berjalan kaki aja, berjalan alhamdulillah aku berjalan. Nah kawan berjalan, kawan sebelum itu kada kau berjalan. Nah misalnya supaya kita tuh syukur terus. Apabila memandang orang nang di atas kita masalah dunia itu pacangan celaka. Ujar Nabi. Nang keempat, nah ini wa man dunahu fil akhirah, dia memandang orang masalah akhirat orang nang di bawah dia. Bah aku sudah aku alhamdulillah rajin sudah sembahyang subuh berjamaah sudah lawan isya. Jangan merasa bangga, pandang orang nang sembahyang subuh, isya, johor berjamaah. Nang orang nang sembahyang isya, subuh berjamaah lan johor, jangan bangga, pandang orang nang sembahyang subuh, johor, asar, maghrib, isya dan seterusnya, supaya kita tuh ada berkeinginan menambah. Nah apabila nang kayak itu selamat toh, apabila sebaliknya syaqawah, celaka. Yang kedua, kalau hendak bergaul jusidin saudaramu tuh nah untuk duniamu, maka janganlah engkau perhatikan padanya kecuali hanya akhlak yang baik. Lamun kawan kita tidaklah nang dituntutnya masalah dunia aja. Nah, masalah dunia aja. Nah, nang kita liatin apa amun kawan juga liati akhlaknya, akhlak nang baik. Misalnya dia berbisnis ya kah? Nah, dia berbisnis dengan sopan, dengan hormat pada karena nang nungkani orang atau Tuhan dengan hormat, dengan ta'zim. Nah, kita ambil sifat nang baiknya. Nah, ini kalau kita bergaul aja adalah orang ini mencari dunia untuk dunia aja misalnya lah. Itu untuknya biar kita kadang ngaduhi. Cuman yang kita cari no inya baakat misalnya lah nyala. Nah, dan kada berdusta'inya misalnya. Atau tadi inya hormat atau dia sampai assalamualaikum waalaikumsalam. Nah, misalnya lah. Nah, ambil disidin akhlak-akhlak nang baik. Nah, dia ramah tamah, lembut ya. Nah, kada kasar, kada pengasaran berjualan ya. Ini lalu orang napa celeng-celengnya sini kalau kerja jauh, oh kada, silakan monggo mampir dulu. Nah lihat dulu nggak apa-apa, nggak beli nggak apa-apa, penting lihat dulu. Nah, itu kan bagus ya ada. Nah ambil sifat-sifat yang baik, itu jangan diambil saja. Lamun nak bergaul juga, bagusnya agama nih bagusnya. Pantasan ujar Sayyidina Anas bin Malik,
tidak ada seindah agama Islam. Pantasan itulah yang diwariskan Nabi kepada kita selaku umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, supaya kita tuh kawa dapat ilmu tadi ya dengan dituntut tadi. Nah, malam tadi ulun hadir di Sumpul, ada hadir dari Habib dari Hami, daerah Tarim adalah Hami itulah. Nah, sini ada mengesahkan tentang seseorang menuntut ilmu dipaksa juga pulang nih, indah tapi sahid yang ini sahidnya lah kelebihan orang yang hadir di tempat yang mulia nih lah ulun indah bong hadirnya barang sekali, nah ulun sekali aja lah, mana sekali aja ulun hadir. Nah, sini mereka sama tadi mengesahkan zaman dulu mau hadirnya ini terpaksa juga kadang nang lillahi ta'ala kalau bang hendak mengaji ada ngaran menyenangkan hati paman aja nih limbah lawan meninggal orang nih sekalinya tempat gedung nang luas dan rumahnya sangat mewah, pakainya sangat indah sebagainya. Siapa nih? Ulun diberikan Allah Ta'ala berkat ulun hadir di majelis ilmu seorang habaib. Wah, baru sekali niatnya pun lantaran menyenangkan paman aja kadang niat lillahi ta'ala kadang ini sekali aja turun ada sikungan sini bilang sini mengesahkan pulang nih di zaman Imam Syafi'i ingin nih mengaji Imam Syafi'i ngarannya sampai di kio miskin lah ngarannya orang yang miskin. Sekalinya limbahnya meninggal tempatnya sangat mewah, rumahnya sangat bagus dan lengkap dengan fasilitas yang luar biasa. Lalu di kio miskin ulun kada miskin lagi, ulun sugih sudah ulun jangan lagi di kio miskin. Kenapa ulun sudah diberi Allah Ta'ala seperti ini? Kenapa? Karena hadir di majelis ilmu. Nah, dimanapun tempatnya, ya. Jadi artinya apa? Di situ sin mengoyat kelebihan orang nang berada di tempat yang mabruk, tempat nang di situ ada warisannya Rasulullah SAW. Nang mana bah mengaji itu nah, bertambah kita gambar lawan akhirat, bertambah takut kita lawan larangannya. Nah, itu manfaat pengaruhnya. Nang ujian Nabi lah apanya hendaklah kita jadi orang nang bisa bermanfaat buat diri kita, lebih-lebih buat orang lah. Itulah khairun nas fa'uhum linnas. Mudahan kita ya dapat hidayah taufik sehingga apa yang kita dengar dapat kita memakainya dan mengamalkannya dalam kehidupan kita sehari-hari. Sekali aja hadir, apalagi kita di mana-mana hadir, masya Allah ya kan. Pokoknya dalam kitab Manhajus Syawi itu yang dikarang oleh Sayyid Ahmad Zain Dahlan dah, ya kanya ditampayakan sirin pahala ini bah. Kada lagi hendak jadi calon gubernur, calon wali kota, apalagi calon presiden, kada lagi hendak hadir di situ aja dan tidak ada lagi aktivitas di dunia, ampih hendak mengaji aja ya kadiditakan. Nah ini harus ada keimanan ya kan, hanya orang iman nang kuat lah, nang kokoh lah, nang kawang ini. Nah, iya nang kita yu'minu nabil waib, kita percaya dengan nang waib. Karena jalah kafa bil mar'i aliman ayyahsyallah, ndaulah cukup aja sidinlah seseorang itu berilmu, cirinya dia berilmu dia takut lawan Allah, cirinya dia takut lawan Tuhan, dia kada mau berdusta, dia tidak mau meninggalkan perintah Allah, dia tidak mau melaksanakan nang darang Allah. Nah itu ngarannya salah, cukup aja sidin. Sebaliknya apa lagi wa kafa bil mar'i jahilan antujiba bin nafsi. Ini ujar Nabi. Cukup aja seseorang tuh dikatakan jahil, dia bangga lawan dirinya, nang sorong nang bahil nang jahil nih ya. Nah bangga lawan dirinya karena inya jahil, lalunya membanggakan kekuasaannya, membanggakan hartanya, membanggakan sebagainya.
cukup aja sidin ya kah, bangga lawan diri itu cukup aja menunjukkan dia itu jahil. Nah, menunjukkan orang tua berilmu walaupunnya kadang mengajar, walaupunnya orang biasa aja mengajar, tapi dia amalkannya takutan nya. Nah, takutan melanggar hukum Allah. Oh, sampai sudah waktu sembahyang, oh sudahnya. Nah, buktinya dia sampai waktu sembahyang, oh sudah baduhulu sudah ada. Awal waktu ridwanullah. Orang yang sembahyang di awal waktu, orang yang sembahyang suka di awal waktu itu mendapat ridhonya Allah. Tidak ada yang paling hebat di dunia kecuali dapat ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Cukup aja orang tuh alim sudah. Oh. Maka bila inyaba ilmu sudah, apabila sembahyang dijaganya terhindar daripada sesuatu yang kada baik, karena inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Nah, supaya sholatnya berkualitas, belajar bab fikih. Nah, fikih adalah yang dari Datuk Syarifah, Datuk Fatimah atau Syekh Abdul Nasir Safar atau yang lainnya Datuk Lampayan mengarang fikih nang bahasa Melayu supaya kawak yang nama mutolahi di rumah. Karena ada 3 macam yang tidak bisa kembali. Pertama, waktu, nang kedua ucapan, nang ketiga kesempatan. Mumpung kita ada kesempatan, awaknya masih sehat, umurnya masih ada, nah utaknya masih waras, kesempatan lah. Dan itu kena kada kembali lagi. Apabila hilang kesempatan, kada kawal lagi sudah. Waktu hari ini Sabtu nih kada kawal sama lah Sabtu dudi atau lain esok bersama lain pulang anunya. Yang ketiga, kalau hendak tiba kawan juga tadi bakal juga nang 5 tadi kada ada lah, tapi ada nih hatinya hanya 1-2 aja ada. Nah, saudaramu untuk kejinakan hatimu. Nah, maka janganlah engkau perhatikan padanya kecuali hanya keselamatanmu dari kejahatannya, fitnah dan keburukannya. Tadi ngaran bakawan tadi ya kah? Lalu hati itu rasa jinak kayak lawan inya misalnya, padahalnya nih kelakuan Jepang lah. Nah, perhatikan. Nah, perhatikanlah padanya mengapa dengan kecuali hanya keselamatanmu. Nah, kita yang bawa waspada sudah ya kada. Nah, mun bakawan juga lamun pinanya nak membawa nang hendak membawa kelangkaan yang baik, ayo kita berjauh dulu ya kah? Atau hendak menyambat aja. Aku hendak beli kerja tuh napa kan digawi supaya jangan kita umpat dengan kejahatannya. Lamunnya hendak bakawan juga jasidin darilah. Dalam perumpamaan lain, manusia itu terbagi kepada 3. Wah, Imam Ghazali lah. Imam Ghazali ini asalnya riwayatnya sidin lah. Ia orang yang berpangkat, orang yang macam-macam sidin menguasai sidin dasar alim lah. Dan sidin termasuk orang yang biasa aja, orang yang keluarga yang miskin aja, kalau bang sugih kada. Itu manakib sidin. Tapi kita sidin dengan giatnya belajar umur 34 tahun sudah memimpin madrasah di Yaman itu. Nang tidak ada seperti itu dapat kecuali Sidin Hajar. Nanggalannya itu Hujatul Islam sebagainya, masya Allah. Tapi ujung-ujungnya 5 sudah Sidin berangkat, Sidin lapas semuanya kemewahan Sidin lapas, boleh ke rumah, mengapa? Boleh ke kampung Sidin, membangun Sidin sekolahan, mengajar di rumah, mengajar rumah sampai akhir hayat dan mengarang. Nah, mengarang-arang kitab. Nah, dan Sidin meninggalkan sudah kemewahan-kemewahan yang diberikan oleh raja di Irak untuk Sidin mulai ke kampung. Dalam perumpamaan lain manusia itu terbagi 3 ujar Imam Ghazali. Pertama, orang yang seumpama makanan pokok yang tidak boleh tidak daripadanya. Nah, ada manusia itu kaya makanan pokok, artinya nih kada kau ditinggalkan nih. Ya Allah, makanan pokok lah. Mun kada nih kena kurang gizi pulang ya kada. Nah, ada pulang yang kedua, orang tuh seumpama obat yang diperlukan pada masa-masa
tentu minum obat tiap hari kan ngelola. Ini artinya apa? Nah, saumpama obat kadang-kadang inya diperlukan waktu nang kini inya diperlukan. Nah, pada masa-masa tertentu. Yang kedua, orang yang apa? Yang kedua, orang yang seumpama obat yang diperlukan pada masa-masa tertentu saja, bukan setiap masa. Ada tadi manusia itu seperti obat. Kadang ada masanya kita mengiunya karena ada keperluan. Ada pula yang ketiga, orang yang seumpama penyakit yang perlu dihindari. Nah, adalah penyakit kan. Nah, supaya kita nih kayak kita misalnya batukan, jangan makan es telah. Makan es, orang batukan mana makan es, makan samin. Nah misalnya, nah maginya ya kalau telah sejarah anu dulu tah Johir. Nah jadi nih ada manusia itu kayak penyakit ini kadang kalau dipalaking ini terjangkit karena kita ya kada. Nah ada nih. Namun terkadang sini seorang hamba itu dibalakan dengannya, nah nang tadi walaupun penyakit itu tidak disenanginya. Nah terkadang manusia itu hamba itu ada yang mendapat tadi ujian penyakit tadi. Nah nang itu memang tidak disenanginya, tidak disenangi oleh nafsunya adalah, dan tidak ada mempatnya penyakit. Nah lalu dalam kata-kata dalam kitab ada 3 macam golojar nang Allah Ta'ala menyimpan perbandaharaannya nang diberikan Tuhan hanya kepada kekasih-kekasihnya, di antaranya sakit. Nah lah memang kita kadang-kadang minta sakit, cuman andai kita sakit, apabila kita ridho dengan kodoknya, memang sudah sakit itu sudah kehendak Tuhan. Kodok itu artinya fi ilmillah. Dalam ilmu Allah Ta'ala memang ikam kena akan sakit, ikam akan sembuh, ikam akan sugi, ikam akan susah, ikam akan kawin, belum apaan lagi nih, sudah ada itu namanya kodok. Nang ada ini pas sakit, nah itu ngaranya kadar kenyataan nang fi ilmillah. Iya jorang bahar. Jadi nang ada nang kita berkumpul sini, memang tulisannya di Lauhil Mahfuz kodok Tuhan. Nah malam Sabtu tanggal ini ya kan, nah tanggal 28 akan berkumpul di masjid, itu sudah ada tulisannya. Asilah nang orang nang sentro itu sudah ada sutradaranya, sudah ada. Nah ini sudah nang ini. Jadi kita ini menjalani apa nang sudah nang tertulis di Lauhil Mahfuz. Nang ini kenyataan. Nah lalu apa ngarannya? Nang ada ini ngarannya kadar, takdir ialah nang dalam ilmu Tuhan itu namanya qada fi ilmillah. Nah adalah iya jarang bahari apa-apa kita nih saudara kene jadi susah misalnya, nah tinggal di hutan ini sudah kodok-kodor. Nah kodok artinya kodo dan kadar. Nah kodo fi ilmillah, kadar kenyataannya. Nah jadi kodon itu suluhi kodim ta dalam tauhid, kadar kenyataan ini ngarannya apa? Tanjizi hadis itu dalam tauhid Kibatul Awam. Coba mau kita baca tuh kan adalah nah Kibatul Awam ngarannya. Memang bagus dulu kita ulangin nang dibaca apa guru tanah ngarannya. Kerukunan apa sifat 20 nang dikadang oleh Sayyid Usman Batawi. Nah itulah nama itu Kibatul Awam. Nah Kibatul Awam tuh tertinggi itunya cukup bagi orang awam nang kita nih lah. Nah tungarannya nang adang ini ngarannya ini kenyataan nang fi ilmillah, namanya tanjizi hadis. Baharu telah nang suluh itu kodim tak. Kadang tahunya itu malaikat tinggal tahu, nang tahu hanya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi alhamdulillah kita sudah ditentukan Tuhan orang nang beriman lah umat Nabi Muhammad. Nah tinggal di Matapura, lah. Nah
Mengaji lawan abah guru sudah tuh memang sudah ketentuan Allah di Lauhil Mahfuz. Alhamdulillah, mudah-mudahan nikmat nih ya kah nah berkelanjutan sampai ke mati kita. Nah, itu lagi kita hanya bisa menadah maka perlulah seseorang itu mengambil langkah-langkah yang bijak supaya ia dapat selamat daripadanya. Ya kada kan siapa nang himong lawan penyakit ya kada. Jadi kita disuruh menghindar daripada penyakit. Nah, adalah iya kita doa selamat dapat sebagai jolak balak. Salah kada, tapi andai kata ditimpakan, andailah kita sabar, oh ini sudah kode Tuhan. Ya kah kehendak Tuhan. Mengapa supaya nang kita dapat musibah ini jadi pahala sabar. Dapat nikmat syukur, keduanya kana lau khairon adalah baginya mendapat kebaikan. Iya ujar Nabi, orang beriman ini ajib aneh banget ya Nabi. Apabila inya mendapat nikmat bersyukur, maka jadi kebaikan buat dia. Apabila dapat bala, di antara bala sakit, di antaranya adalah sabarnya, maka menjadi kebaikan lawan dia. Ini ya Nabi hanya diberikannya didapat yang seperti ini hanya bagi orang-orang yang beriman. Orang yang beriman kepada Allah tergantung keyakinannya. Dia sebenarnya keyakinannya kayak itu juga kebaikan yang dia dapat. Supaya iman kita kuat kita disuruh jaddidu imanakum biqauli la ilaha illallah. Diperbaharui hanyari lah iman kamu dengan banyak mengata zikir la ilaha illallah. Minimal 3 kali habis sembahyang telah ya nang ada rotibul atos, rotibul haddad, ada kada zikir la ilaha illallahnya. Apalagi di situ ada pulang baca Allahul ham. Jadi nang dibalik abah guru kita amalan nih ijazah saat sudah lansidan sudah luar biasa nih tuh bian. Di sini siang ban ibu-ibuan dibacakan tuh syarah rotibul haddad sini. Belum masuk hanya kisah nang amanah Rasulullah Allahul aja. Di situ banyak banget kisahnya. Di antaranya Allahul apabila membaca itu diberikan keamanan dirinya, keluarganya. Allahu Akbar, keluarganya aman daripada diganggu jin. Allahu Akbar. Itu orang membaca Allahul dan amanah Rasul. Ada kada dalam ada itu. Sebelum Allahul ada pulang keluar Fatihah, roti Fatihah, ada di roti setiap roti itu Fatihah. Sekalinya apabila itu dibaca menurut dalam kitab nang lain, kitab Injil, sekalinya neraka kadawani menyentuh jasadnya. Itu menurut dalam kitab Yahudi, kitab Injil Bahari. Sekalinya tapinya kada tahu surahnya nang manang ini. Sekalinya ada di Al-Quran Uja'ubah bin Ka'ab itu adalah suratul Fatihah. Limbah tahun itu langsung aja nih nang pimpinan Yahudi ini beriman lawan Umar ibnul Khattab. Fatihah ada di Ratul Haddad hanya itu aja nang ini kah bacaan itu kada hendak meninggal membaca Ratul Haddad. Di sini dibacakan untuk kebinian sini ya ada. Ini supaya nang dijual amal abah guru tuh ya kah luar biasa paten ya kita. Ini amalkan sudah, ijazahnya sudah loh sidian ya ada. Betul apa sidian? Namun demikian dalam penyakit itu ada satu rahasia, ialah lamun kita nih karena penyakit ada satu rahasia besar
seandainya engkau mampu menghadapinya, ya sabar namanya lah, yaitu apabila engkau coba memperhatikan keadaannya dan kesannya yang buruk, lalu setelah itu engkau pun menjauhkan diri daripadanya. Pernah orang bertanya kepada Nabi Isa alaihissalam, siapa sebenarnya yang mengajarkan adab-adab kepadamu? Wahai Nabi Musa, nang mengajar adab lawan pian itu siapa? Beliau pun menjawab, tidak ada seseorang pun yang mengajarkan adab kepadaku, tetapi apabila aku perhatikan kejahilan, maksudnya tidak beradab, orang yang jahil, timbullah di dalam diriku perasaan mau menjauhkan diri daripadanya. Jadi apabila orang jahilnya kada beradab, lalu aku timbul, aku kada hendak gene. Ini orang jahil ini butuhnya kada beradab, aku kada hendak kayak itu. Di situ dia dapatnya. Jadi melihat orang tuh, lalu di situ dapat pelajaran. Ini Nabi Isa lah. Nabi Isa ini kada bisa tempat tinggal di mana anu sampai sini berjalan aja nih. Bisi bini kada ada, bisi anak kada ada, si dene. Sesungguhnya benar perkataan Nabi Isa alaihissalam, jikalau orang banyak menjauhkan diri daripada memperbuat apa-apa yang mereka benci, membuat apa-apa yang mereka benci orang lain, membuatnya terhadap diri mereka, niscaya sempurnalah sekalian adab. Jadi orang lain tak memperbuat sesuatu, orang tu kada ketuju karena sesuatu itu kada baik, jelas orang kada ketuju. Kita menjauhinya, sempurna adab kita. Jadi dapatnya di situ aja pelajarannya. Jadi sesuatu, artinya maksudnya nelah, bahasa simpelnya nelah, kalau kita nelah kada suka disumpahi orang, jangan menyumpahi orang. Kalau kita tidak suka dihina orang, jangan menghina orang. Kalau kita tidak suka dipukul, jangan mukul orang. Jadi palingan itu aja, maka dapat pelajaran. Habis itulah, dan maksudnya tidak perlu lagi kepada orang yang mengajarkan adab kepada mereka. Kada perlu lagi sudah belajar adab pada mereka. Kenapa? Karena di situ sudah dapat pelajaran. Jadi sesuatu yang kada baik menurut agama kita hindari. Ini Nabi Isa. Tugas yang kedua di sini cara menunaikan hak para sahabatan. Jadi kalau hendak bersahabatnya apa yang harus kita laksanakan. Ini jangan bisa sampaikan dalam kesempatan ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya buat kita semua. Mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa kedua orang tua kita, keluarga kita, jiran kita diampuni Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan hidayah serta taufik-Nya selalu menyertai kita sehingga kita mudah melakukan apa yang diperintah oleh Allah dan Rasul-Nya, dan mudah menjauhi apa yang dilarang oleh Allah dan Rasul-Nya, dan mudah-mudahan disehatkannya badan kita, dipanjangkannya umur kita di dalam taat ibadah kepadanya serta dosa kita yang halal, dikabulkannya semua hajat kita, dan mudah-mudahan kita semua mati dalam husnul khatimah. Nabi Rasulullah masuk surga bersama Rabbi pampa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa inna fi tariqatihim wa mu'afatihim min al-fitani wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ulun minta maaf, minta halal terdoa.